any niggas, we can. We only wanna see if you don't have Unomatyala KHWEE ofana nami uvela apha emjongeni athi umathame nawe to myself konke amantombi ayafuna yanwela apha emakhaya ngawina so hard bathi bazame na take it again athi maphana khusela ibhayi andifuna intatyamo ayifakani icheck andifuna intatyamo ndisifunela icheck hey get impika ye I know my well shawty she think about us to say quick undibambisa ifika ufuna hle ngomlenze ndifuna ifika but ndifuna uhla ngomlenze qala nokumbongo kodwa ufuna untisibele ufuna ukwamandam polisi silahla amatende uthi ufuna ukutshaya kwele ngqamba ngethebe